Poisa bita. Video ne kiba? Hello Mising régam, silok second video sopé noluk takam Mising régam nopé ngo Bijoy Yen bé kumríksudung. Silok sé ui raso okokkom kabeg gijin, rappídém ako nolum ngo léngkan kupé émna gítakku. Babu bí oi usatak torjuk porang ongokio. স্বাভাৱিক গতি। Kintu Bineswar Yen ko sinam turnam mépo moning appíng dung kintu donam tínam ko dak sémpo solidak ngo. Bineswar Yen ko, Bineswar Yen ko yeko. Ngolu mane, bilang ngolu sémpo tuman tuman dak. Uisa hidung kintu.